Siya po, ay buwisit dar taon yesterday. Wow, o ba't may paborenya? Den kabalen ka rin, pe paborenda yung balen. Tangilo kapipag dilwang kanita, puro siyang basura. Potang kay rugoy. Ikwagaw pang kanang dengasan. Ay der, bulag la rin kabalenta mo. O matamadla. O sa sangkanan do rin manong kulang ka rin tita Clareta. Kumpara ka rin kabalen. Disiplina yung kailangan. Bisan metong dapat sapsaw para linisan niya yung balenta mo. Bigising no siya ngeni. Yung makatakot dili, pegloko din balena nga palo siya. Nino man yung may gumpisa kanita kailangan palaway de buntok. Porma mo.